Azul fell-awen tikkelt nniḍen ɣer tedwilt-agi-nneɣ gar-awen yid-neɣ. Di tedwilt-nni iɛeddan nehḍer-d ɣef wayen yeɛnan asiwel. Dɣa gma-tneɣ Ṣaleḥ akkagi, gar-aneɣ akka yid-s, nesteqsa-t, neḥres-it s waṭas isteqsiyen ɣef wayen yeɛnan asiwel, ayɣer Ṛebbi a ɣ-d-yessiwel, iwacu ma ɣ-d-yessawel. Ass-agi ad nkemmel yid-s ɣef wayen yeɛnan, umi isemma netta licarat n usawel. Ad s-d-nsel uqbel ad nɛeddi ad t-nesteqsi tikkelt nniḍen. Asiwel yebna ɣef tlata n tneqqiḍin. Taneqqiḍt tamezwarut d cchada n daxel, le témoignage intérieur. D acu i ireqqen deg-k? Sani i imal wul-ik? D acu i k-d-yenna Sidi Ṛebbi di telqayt-inek? Deg yimak i yelha, mačči kan ma neẓẓal, ad neẓẓalla kan nekni, ad nettmeslay kan nekni, lameɛna yelha ad nettraǧu d acu i yebɣa ad ɣ-d-yini Sidi Ṛebbi. Yelha ad nerǧu, yelha ad nwali Sidi Ṛebbi ihedder-d d'une manière ou de plusieurs façons. Akken i yebɣa, akken, mačči akken i yebɣa, akken Ṛebbi ad k-d-ihder, akken ad s-tfehmeḍ. Mačči akken i d-ihder i nekkini ad d-ihder i wayeḍ. Xaṭer nekkini mačči d gma, mačči nemxalaf, Ṛebbi yettmeslay-aneɣ s le langage-nneɣ, s tutlayt-nneɣ, di telqayt-nneɣ. Tella cchada-agi di telqayt-inek, ilaq ad s-tgeḍ azal mliḥ, mliḥ, mliḥ. D acu cchada n daxel? Akken wen-d-nniɣ, d aḥulfu, d amal ara maleɣ s albaɛḍ lumuṛ, d taẓayt ay yilin ma ttwaliɣ kra n lumuṛ di ddunit-agi, neɣ ahat d lewḥiya, neɣ ahat d tirga, annect-agi gar-ak d yiman-ik ulac wi t-iwalan. Tesɛiḍ di telqayt-inek. Lameɛna mačči ḥaca annect-agi i yellan. Xaṭer ma yella tebniḍ asiwel-inek ɣef cchada-inek, izmer ḥal tɣelḍeḍ deg umecwar. A gma Ṣaleḥ, azul fell-ak tikkelt nniḍen gar-aneɣ. Azul a gma Ḥakim, azul daɣen i wid i d-yeqqimen yid-neɣ ar tiliẓri. Merḥba yes-k. A gma Ṣaleḥ, ayɣer tlata tneqqiḍin? Ayɣer tesbeddeḍ aselmed-agi ɣef tlata tneqqiḍin? Akkagi yettwakteb deg wawal n Ṛebbi, neɣ d kečč kan ihwa-yak kan tebdiḍ-tent kan akkagi ɣef tlata? Tzemreḍ ahat ad txemmeḍ akter, neɣ ad d-tiniḍ qel. Lameɛna tlata tneqqiḍin-agi d tid ad d-ijemɛen, d tid fadeg i nezmer ad nessers, xaṭer tlata tneqqiḍin fayeg i d-nniɣ, tlata tneqqiḍin d ayen ad d-nwali ticki, gar-ak d yiman-ik, akka, lfakya-inek, d cchada-inek, d ayen yesɛan azal daɣen, d ayen ay itebbten, ma zemreɣ ad d-iniɣ, asiwel-inek. Asiwel-inek. Après, ma nezmer ad s-nernu tiyaḍ, ad tiliḍ d imekdi, ad tiliḍ di tmezgida, ad tiliḍ d win yesɛan tudert n tẓallit, d win yesɛan cchada di twacult-ines. Nezmer ad nernu aṭas n lumuṛ, lameɛna icbeḥ Ṛebbi tlata-agi d lsas. Fadeg i nezmer ad nessers, u ad ntebbet asiwel-nneɣ sɣur Sidi Ṛebbi. Tanqiḍt tamezwarut, tenniḍ-d cchada n daxel. Cchada n daxel. Dɣa sliɣ tenniḍ-d cchada n daxel, yezmer ad tili d aḥulfu, yezmer ad tili d amal ara tmaleḍ ar lḥaǧa. Meɛna gma Ṣaleḥ, ma tesla akkagi imeslayen-agi, yezmer ad k-iniɣ, xas win ur numin ara s Lmasiḥ, xas d imdanen n berra, ameslay-agi sexdamen-t irkul, ad k-iniɣ ḥusseɣ lḥaǧa, imal wul-iw ar lḥaǧa. D acu lemgarda i yellan gar asawel n Ṛebbi d ṣṣut-is i tudert n umasiḥi, ad as-islen akkagi, s wudem-agi, akked wid yellan di berra, zeɛma ad k-yini ḥusseɣ, maleɣ, d acu lemxalef i yellan? Ilaq ad nẓer belli ixleq-aneɣ-d Ṛebbi, ixleq-aneɣ-d Ṛebbi s yimdanen s ṣṣifa-agi. Ama d win yumnen s Lmasiḥ, ama d win ur numin ara, sɛan iḥulfan-agi, sɛan amili-agi, sɛan liḥsas-agi, tagi tcerk-aneɣ arkulli. Sidi Ṛebbi yessexdam ayen s wacu i ɣ-d-ixleq, i wakken ad ɣ-d-imeslay di telqayt-nneɣ. Donc c'est un moyen, d ttawil kan i wakken ad ɣ-d-imeslay. Lḥaǧa nniḍen, lemxalfa gar-aɣ akked wid n ddunit, amdan ad imal ar lmerɣub-ines, ad imal ar lumuṛ n ddunit, lameɛna nekkni amili ɣur-aɣ nmal, ad nmil ɣer tgelda n Ṛebbi, ɣer ccɣel i tgelda n Ṛebbi, ɣer ubeccer n lexbar n lxir, d win akk i yetteddun d Linǧil. Akka, donc, xas iḥulfan nesɛa, nettḥulfu kif kif, lameɛna mačči i yiwen yiswi, iswi mačči kif kif. Wid mazal di ddunit, ad sɛun, ad malen ɣer ddunit, ad malen ɣer iswiyen di ddunit, ɣer wayen i sɛan deg wulawen-nsen ad xedmen di ddunit-nsen, di tudert-nsen. Ma d nekkni, ur nettesɛi ara lumuṛ i ddunit-nneɣ, Lameɛna ad nesɛu lumuṛ i tgelda n Lmasiḥ. I l'église n Lmasiḥ. D acu n lxilaf yellan ma ad d-tiniḍ, a gma Ṣaleḥ, ihḍer-iyi-d Ṛebbi, neɣ ḥusseɣ ihḍer-iyi-d Ṛebbi? Cbeṛ d ameslay kan, yiwen, ad s-tiniḍ ihḍer-iyi-d Ṛebbi, neɣ ḥulfaɣ ihḍer-iyi-d Ṛebbi, ma akken yiwen, ḥulfaɣ, c'est-à-dire, lmeɛna-s, yezmer yebɣa ad d-yini mazal cukkeɣ, ḥulfaɣ, d aḥulfu yezmer ad yella, yella, neɣ d ulac, d aḥulfu kan, c'est subjectif. Ur nezmir ara ad nebnu asiwel-nneɣ ɣef uḥulfu kan. Tenniḍ-d, a gma Ṣaleḥ, tenniḍ-d ilaq ad nerǧu ṣṣut n Ṛebbi. Ilaq ad nerǧu ṣṣut n Ṛebbi di tudert-nneɣ ɣef wayen yeɛnan asiwel. Ṣṣut-agi, a gma Ṣaleḥ, amek i nezmer ad t-naf? Yella ṣṣut-agi d ayen yellan deg wawal n Ṛebbi, lmeɛna-s Amasiḥ ad yeldi taktabt iqedsen, dɣa Ṛebbi ad s-d-ihḍer s ttawil n tektabt iqedsen, neɣ ṣṣut-agi d ayen am nsel s imeẓẓaɣen-nneɣ, lmeɛna-s am neqqar s turmit audible. Ṛebbi yezmer ad d-ihḍer s ttawil n wawal-ines, yezmer d ṣṣut, yezmer d liḥsas. Ad nuɣal alma d les moyens, ttawilat swayes i yettmeslay Sidi Ṛebbi i talsa. Akka, ur nettettu ara wakken ad imeslay i talsa, yuɣal awal-is yuɣal d tafekka, yewwi-d fell-as i wakken ad ibegges tafekka, wakken ad yemmeslay i yimdanen, udem ar wudem neɣ s ttawilat swayes i zemren ad t-fehmen. Ar ass-a Sidi Ṛebbi yesseqdac ttawilat-agi. Akka, yesseqdac iḥulfan-nneɣ, yesseqdac ayen nḥemmel, yesseqdac tirga, parce que amdan yettargu, yesseqdac awal-is, parce que ar ass-a ixeddem s wawal-is. Donc, d ttawilat, ur bɣiɣ ara kan ad ḥebseɣ deg yiwen n ttawil kan. Ṛebbi yesɛa aṭas n ttawilat swayes i yezmer ad d-yemmeslay i umdan. Ass-agi, a gma Ṣaleḥ, di tmetti anda nettidir, ladɣa gar imasiḥiyen akka, yeqwa ciṭuḥ umeslay-agi, ihḍer-iyi-d Ṛebbi, yenna-yi-d Ṛebbi, dɣa ma nsel akkagi, nefhem mneɛ akkenni, Ṛebbi yessusum ara, yettmeslay-d kan. D acu i d tamuɣli-k ɣef wayen ak-yinin, ak-yini ihḍer-iyi-d Ṛebbi, ad aɣeɣ tagi, ihḍer-iyi-d Ṛebbi ad fetḥeɣ afrijider, ihḍer-iyi-d Ṛebbi ad xedmeɣ tagi. Ɛni dɣa Ṛebbi iheddeṛ kan, yessusum ara? Ma yella nelḥa ɛla ḥsab n tikti-agi d-tenniḍ, donc, am akken d Ṛebbi yusa-d ad yac deg-neɣ, neɣ a ɣ-yessexdam kan ccɣel n tɣawsiwin, am akken iruḥ-aɣ lebɣi-nneɣ, truḥ-aɣ tezmert-nneɣ, truḥ-aɣ tmusni-nneɣ, ur umineɣ ara belli alamma ihḍer-id Ṛebbi, ad lliɣ afrijider d wamek ara t-lliɣ, llan kra k-inin Ṛebbi yenna-yi-d ad ruḥeɣ deg ubrid-agi, ur ttɛeddiɣ ara deg ubrid-agi nniḍen. Yezmer lḥal, lameɛna ur ilaq ara ad yili, ilaq ara ad yili d lsas, lsisan n liman, c'est un point de doctrine. Ṛebbi, il n'est pas limité, ilaq ara ad d-nini kan akka ad d-nini Ṛebbi ihḍer-iyi-d. Axaṭer yenna-k a nnger n win i yessexdamen ameslay-agi, yemmeslay-itt Sidi Ṛebbi, ad qal ur d-mmeslayeɣ ara. Donc ilaq ad nili d ukyisen, ilaq ad newzen imeslayen-nneɣ. Akka ma ad d-iniɣ ihḍer-id Ṛebbi, ilaq ad iliɣ ttekleɣ belli s tidet d Ṛebbi i d-ihḍren. Yerna Ṛebbi ad ɣ-d-ihḍer, ayen akk ad d-ihḍer Sidi Ṛebbi, ilaq ad iwefeq awal-is, a gma Ḥakim. Ilaq ayen akk ad d-imeslay Sidi Ṛebbi, ilaq ad iwefeq awal-is. Ayen akk ur nelli ara ɛla ḥsab n wawal n Sidi Ṛebbi, d asnulfu n umdan. D asnulfu n umdan, a gma Ḥakim. Donc, ilaq ara ad nezzi, ad d-nini taki, ad tudreḍ farṣa tagnit. Ur, Sidi Ṛebbi yenna-yi-d d tihin ara taɣeḍ, neɣ acu, ur nezmir ara ad nessers, ur umineɣ ara nezmer ad nessers zzwaǧ-nneɣ ɣef tikti, ɣef tikti kan. Yezmer Ṛebbi. Mais yelha bnadem daɣen ad iruḥ di ṣṣwab, ad icawer. Yelha umdan ad isɣerbel ayen akken i aḥulfu-nni i yesɛa. Yezmer lḥal iḥemmel-itt, iɛceq-itt kan, et puis ad isnulfu, axaṭer amdan, ayen akk nettḥulfu, nezmer ad t-nargu, nezmer ad d-nesnulfu lumuṛ di tudert-nneɣ, ad d-nini n Ṛebbi. Ula ilaq ara nesseqdec isem n Sidi Ṛebbi i lumuṛ kan s sshala. Ilaq ad neḍmi iman-nneɣ, u nefk azal i yisem n Sidi Ṛebbi anda i t-nessexdam. Wamek i t-nessexdam. Di tidet kan akka, gma Ṣaleḥ, amek yezmer ad nefreq gar ṣṣut-agi n Ṛebbi, ladɣa wagi d-yettasen ṣṣifa n uḥulfu, neɣ ṣṣifa n ṣṣut akkagi, akked ṣṣut akk i ɣ-d-yezzin, akked iḥulfan-nneɣ, neɣ lmuyul-nneɣ, ma neqqar s taɛrabt. twufqeḍ-iyi ma nniɣ-ak-d yewɛer ciṭuḥ, mačči d ayen yeshel. Yewɛer, yewɛer, yewɛer. Deg imi akka Sidi Ṛebbi, a gma Ḥakim, ijmeɛ-aneɣ-d akka d agdud, atmaten d tiyessetmatin. Iwacu akkenni, wa ad issemneɛ, wa ad yili, wa ad ittḥarab ɣef, yezmer kečč tḥulfaḍ, tɣileḍ d Ṛebbi, mi nekkini lliɣ yid-k, llan wid i k-d-izzin, zemren ad k-ɛawnen, wa ad tebbten ma yella lameṛ-agi sɣur Sidi Ṛebbi, neɣ mačči sɣur Sidi Ṛebbi. Lameɛna ilaq daɣen ad nesɛu annuz, ilaq ayen nesɛa, ayen nḥulfa, ilaq ad t-nferreq akked watmaten d tiyessetmatin. Ur zmireɣ ara nekkini asiwel-inu ad t-sbeddeɣ ɣef cchada-inu kan n daxel, umbeɛd ad s-iniɣ ur ttgeɣ ara azal i watmaten d tiyessetmatin. Ad nwali di leqdic n Ṛṛusul, nwali belli di mkul tikkelt ad yili usiwel, ad tili cchada-inu kan n daxel, inelmaden n Lmasiḥ ferqen-tt di leqdic n Ṛṛusul akked wiyaḍ. Ukken ad tebbten kan ma yella dɣa sɣur Sidi Ṛebbi neɣ d aɣlaḍ i ɣelḍen. D acu tga ma ad nsel tura di tedwilt-agi i d-nniḍ? Tanqiḍt tis snat, d tukciwin d lfakya n Ṛṛuḥ i ilaq, lazem, il faut. Ma yella sɛiɣ nekkini cchada n daxel, ad qal ur sɛiɣ ara lfakya, d tukciwin n Ṛṛuḥ, i wakken ad feɛleɣ ayen akken i ɣileɣ s usawleḍ, ur yelli ara. D lekdeb. Skaddbeɣ iman-iw, skaddbeɣ d lɣir-iw. Ur zmireɣ ara nekkini ad qedceɣ i Yasuɛ Lmasiḥ mebla ma llant tukciwin n Sidi Ṛebbi di telqayt-inu, di tudert-inu. Awal n Sidi Ṛebbi ihedder-aneɣ-d ɣef tukciwin, ad nefk amedya. Ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ keččini d win i d-irebḥen, d win i d-ittusawlen akk ad ibeccer lexbar n lxir, un évangéliste, ad qal jamais trebḥeḍ tarwiḥt. Ur tezmireḍ ara ad tiliḍ d win ara ibeccren lexbar n lxir, ttusawleḍ-d ar ubeccer lexbar n lxir, ad qal ur tesɛiḍ ara ṛṛeḥma, ur k-ttɣaḍent ara terwiḥin, d lekdeb. Ur tezmireḍ ara ad tiliḍ d win i d-ittceggɛen, win d-ittusawlen akk ad ibeccer lexbar n lxir, ma yella keččini ur tesɛiḍ ara tukciwin, ur tesɛiḍ ara tukciwin di ṛṛuḥ, ur tesɛiḍ ara tukci n ḥellu, ur tesɛiḍ ara tukci n lmuɛǧiza, ur tesɛiḍ ara tukciwin, kra n tukciwin i iṣennef Umeɣlal Sidi Ṛebbi, ɣef wagi i d-ihedder di tebrat n wat Kurintus, neɣ tebrat Iṛumyen, ur tezmireḍ ara, Ṛebbi ur yezmir ara ad d-issiwel i yiwen ma yella ur s-yebgis ara. Acḥal tikkal nekkni nleḥḥu s annar mebla ma yella neǧǧa Ṛebbi ad ɣ-yebges. Mačči kečč ara ibegsen iman-ik. Eǧǧ Ṛebbi ad k-yebges s tukciwin-ines. Ur zmireɣ ara ad d-iniɣ nekki nettusawel-d ukan ad slemdeɣ, ad qal keččini ur tefhimeḍ la awal n Ṛebbi, ni lusus neɣ ayen yellan deg wawal-ines, lsas n liman, ur tessineḍ, ur tefhimeḍ ara, ur tessineḍ ara ad tesfehmeḍ. Iwar ma yella nekki ttusawleɣ-d ad slemdeɣ, ad qal kečč s timmad-inek ur teẓriḍ ara anda tettedduḍ. Ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ nekk ttusawleɣ-d ad qal ulac tukci n uselmed di tudert-inek. D tukci n Ṛebbi. Aselmed di Lmasiḥ ixulef aselmed n wat ddunit. Même di ddunit gar ccix akked wayeḍ mxallafen, yiwen yesɛa une bonne pédagogie, yesɛa-t naturellement, wayeḍ ur t-yesɛi ara. A gma Ṣaleḥ, ma ak-nsel akka i tettmeslayeḍ akka, yettban-d yewɛer, yewɛer ad tqedceḍ di l'église, yewɛer i wakken ad tfehmeḍ ccɣel-ik akka di l'église. Mačči d lḥaǧa i d-yettasen seg wass ar wayeḍ, a gma Ḥakim. Akka, ccɣel uɣur i d-nettusawel, nettusawel-d akk, akk s imasiḥiyen, ad farṣeɣ tagnit, ad iniɣ i wid akka i ɣ-d-ittwalin tiliẓri, nettusawel-d akk di Lmasiḥ. I wakken ad nili d lmelḥ d tafat n ddunit. I wakken ad nesbedd, ad nesnerni tagelda n Sidi Ṛebbi, ɛla ḥsab n usawel i d-nettusawel. Wagi d lmecruɛ n Ṛebbi i yal yiwen deg-neɣ. Wagi ilaq ad nemtafaq fell-as. Umbeɛd a Ḥakim, yella lewqat n Ṛebbi. Yella daɣen ttawil ara yessexdem Sidi Ṛebbi ɣer yidis-ik. Gma Ḥakim, mačči weḥd-k i telliḍ. Ṛebbi yessexdem ṣṣifa n tfekka di tmezdayt. Ur tezmireḍ ara keččini weḥd-k ad txedmeḍ ccɣel n Ṛebbi. Ur nwala ara di leqdic n Ṛṛusul, a gma Ḥakim, Lmasiḥ s timmad-ines d Ṛebbi i yella dima akked inelmaden-ines. Iḥemmel ad yili akka, ad yili akked terbaɛt. Nekkni, Sidi Ṛebbi yebɣa-yaneɣ i wakken ad nidir asiwel-nneɣ di tfekka-ines. Xaṭer i wakken ad nefhem belli si lemfaṣel kan i nella, mačči d tafekka s lekmal-ines. I wakken ad fehmeɣ sani d-tusa ula, ḥwaǧeɣ ayen akka i d-bedreɣ akka tura, lfakya n ṛṛuḥ. Lfakya n ṛṛuḥ, tukci n ṛṛuḥ. Xaṭer sin lumuṛ akka, tella tukci n ṛṛuḥ i yellan d leɛnaya n Ṛebbi, tella lfakya-nni anda nekk ttusawleɣ-d i wakken-nni ad sxedmeɣ lfakya, s lfakya-nni ad sxedmeɣ tukci n Ṛebbi. Ma yella ǧǧiɣ lfakya-nni, xas tella tukci fell-i. Lfakya-agi d lefɛayel i d-yettbanen deg umdan? D timmad-inek akked lefɛayel-inek. Nwali di Ɣalaṭya 5:22, i nezmer ad d-nwali akka, Sidi gma Ḥakim, ad nfaṛes tagnit ɣef wayen i d-yenna wawal n Sidi Ṛebbi, i yeɛnan lfakya. Ad nwali, yeqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, ma yella d lfakya n ṛṛuḥ, d leḥmala, d lferḥ, d lehna, d ṣṣber, d lehhu, d lbaraka, d timekdit, d tiẓeṭ, d ṛṛeḥma. Ccariɛa twufeq lumuṛ-agi, ur telli ara mgal-nsen. Donc, ilaq tikciwin ad txedmeḍ s lferḥ, s leḥmala, s lehna, s ṣṣber. Gar licarat n usawel, ilaq ad tili akk la liste-agi i ɣ-d-tefkiḍ akkagi. Lfakya nettimɣur deg-sent, a Ḥakim. Ilaq ad nimɣur di ṣṣber. Mačči akken i ṣebreɣ iḍelli, ṣebreɣ ass-agi. Normalement ilaq ad imɣureɣ. Lferḥ, mačči akken i ferḥeɣ iḍelli, ilaq lferḥ-inu ad izad. Mačči akken i ḥemmleɣ iḍelli, ḥemmleɣ ass-agi. Mačči akken ttidireɣ zik i ttidireɣ ass-agi. Ilaq lfakya-nni, cemma ad d-telḥu di tudert-inu, cemma ad d-tban lfakya n Ṛebbi di tudert-iw. Akka, bien sûr, s lweqt. Akka, ma d tukci d lḥaǧa nniḍen. Akka, tukci n Ṛebbi, tukci n unebbi, xas meẓẓiyeɣ di liman, ma yella sɛiɣ tukci-agi, Ṛebbi ad tt-yessexdem di tudert-inu. Ma sɛiɣ tukci n lmuɛǧiza, Sidi Ṛebbi ad tt-yessexdem di tudert-inu. Xas mazal-iyi meẓẓiyeɣ, xas mazal-iyi ḍeɛfeɣ, ma Sidi Ṛebbi d ṛṛeḥma-s i ixeddmen. Ma lfakya ilaq ad imɣureɣ. Donc, Ṛebbi yebɣa ad nesseqdec tukciwin-ines igerrzen s lfakya-ines, s tezdeg, s leqder, s leḥmala. Tenniḍ-d a gma Ṣaleḥ, aselmed di l'église d asiwel sɣur Ṛebbi. Mačči akkagi i nettwali di ddunit. Di ddunit, aselmed, ad tafeḍ yiwen yeɣra di lakul, umbeɛd yeffeɣ-d ahat di tesdawit neɣ acu, umbeɛd ma d-yeffeɣ akka di tesdawit, neqqar-as wagini ad yeffeɣ-d d ccix. C'est un processus. Voilà, c'est un processus, qqaren s trumit. C'est-à-dire, d ccɣel am akken zemreɣ ad d-iniɣ d aḥli t-id-iḥella. Iḥella-t-id. Voilà, yexdem kra, iḥella-t-id. Voilà, yeɛteb, iɣellet. Mais nekkni asiwel, a gma ɛzizen, ur tsell ara ar win yefkan leɛtab i yiman-is. I wakken ad d-tban kan d leɛnaya n Ṛebbi sɣur-s netta. I wakken i tajmilt ur tettuɣal ara i umdan i tt-id-iḥellan, lameɛna i Ṛebbi i s-ixedmen lemzeyya. Donc, aselmed-agi d lemzeyya i d-yettak Sidi Ṛebbi i kra gar-aneɣ, akka, i wakken ad ilin d wid ad d-isfehmen lumuṛ ahat i iweɛṛen i imasiḥiyen, s ayen i d-issefhem s sshala, yerna ad issewṣel ayen i yesɛa Ṛebbi deg wul i watmaten d tiyessetmatin s ttawil n uselmed-agi. Annect-agi yezmer ad t-ixdem umdan bla ma yella akk yeɣra neɣ yesɛedda akkagi ahat lweqt akkagi, iderreb iman-is ɣef ccɣel-agi? Ilaq, xas yella-d usiwel n uselmed, mais ma yella a gma ɛzizen, kečč i tefkiḍ ara leɛtab i yiman-ik, i wakken ad tneḍmeḍ. Ad nwali amedya di leqdic n Ṛṛusul, iruḥ akka di lmux-iw, Apollos. Apollos d yiwen si iqeddacen meqqren di lewqat-nni n legliz tamenzut, iqqar-d wawal n Sidi Ṛebbi, yettbeccir lexbar n lxir, lameɛna ixuṣ di la doctrine, ixuṣ di lsas n liman, almi tewwi-t un couple, argaz akked tmeṭṭut-is, wwin-t Akilas i t-yewwin, i wakken as-slemden ayen akken i t-ixuṣṣen, i wakken ad yili yenekmal, ad yili efficace. Donc, ad nwali kan ulac lɛib deg-s. Yella usiwel ɣef urgaz-agi, lameɛna ixuṣ, yewwi-d albaɛḍ ad t-iɛawen. Nekkni daɣen di tmezgida, akka i ilaq ad nexdem. Ad yili usiwel ɣef albaɛḍ n watmaten, ilaq ad t-nɛawen, ilaq nekkni ad s-nefk ttawil, iwakken ad yeṣleḥ kter, iwakken ad iwlef akya kter. Donc, mačči d aselmed, mačči d lḥaǧa ad aɣ-d-isna Sidi Ṛebbi am lwaḥi kan akka, umbeɛd ad d-nini. Xaṭi. Akka, ilaq ad nesnerni di tudert-nneɣ. Tenniḍ-d awal-agi, Mass Ṣalaḥ, tenniḍ-d win iselmaden di Lmasiḥ yemxalaf ɣef uselmad n ddunit. Deg wacu yemxalaf, a gma Ṣalaḥ? Deg yiswi. At ddunit, aselmad ad iselmed tafransist i wakken ad ḥefḍen tafransist, iselmed taɛrabt i wakken ad ḥefḍen taɛrabt, tamaziɣt i wakken ad ḥefḍen yimdanen tamaziɣt, les mathématiques neɣ rriyaḍiyat i wakken ad ḥefḍen, ad imudd yiwen yiswi i wakken wagad-agi ad nnernin, ad sɛun amkan-nsen di tmetti. Lameɛna asiwel akka d aselmed, d aselmad di tgelda n Ṛebbi, i wakken keččini ad tennerniḍ di tgelda n Ṛebbi, ad timɣureḍ di tgelda n Ṛebbi, akka i d-iqqar wawal n Sidi Ṛebbi, tabrat n Wat Ifasus, Sidi Ṛebbi yefka-d imceggɛen, lanbeyya, d ṛṛusul, d wid ara yeslemden, i wakken ad ssiǧehden, i wakken ad bnun liman n imasiḥiyen, i wakken ad izmiren ad kecmen deg usiwel-nsen daɣen i nutni. Zeɛma, donc, yesɛa iswi-ines, ad teslemdeḍ i wakken atmaten-ik d yessetma-k ad ten-tbeggseḍ, i wakken asmi akken i daɣen Sidi Ṛebbi ad sen-d-isiwel, ad ilin reṣṣan deg wawal n Sidi Ṛebbi, ad lḥun srid di lmeqsud n Ṛebbi. Ad d-rebḥen lweqt, yerna ad d-awin lfakya. Tenniḍ daɣen, a gma Ṣalaḥ, d akken ula di ddunit mxalafen iselmaden. Yella yiwen ad iselmed lḥaǧa, yiwen ad tt-iṭṭef s tezhuli, yella yiwen ad iselmad, ad sexrab i yessexrab lumuṛ. Akka. Ladɣa di Lmasiḥ yella ccɣel-agi. Yettweṣṣi-yaɣ Buṭrus, ihder-d ɣef tebratin n Bulus, yenna-k, yettmeslay-d, yenna-k mačči am kra, yenna-k mačči am agad-nni i yesseɛwajen imeslayen n Sidi Ṛebbi, akka i xeddmen i tebratin n Bulus. Wagad-agi ur fhimen, ur zmiren ad sfehmen i wiyaḍ, lameɛna sseɛwajen awal n Sidi Ṛebbi. Ad nefhem belli ur d-ttusawlen ara. Ur d-ttusawlen ara, d ddhana, gma Ḥakim, nnig akk, yeɛni Ṛebbi, umneɣ belli Ṛebbi imudd-d lefhama i yimdanen akk merra. Akk merra yefka-yasen-d. Dagi nesɛa akk. Umbeɛd kul yiwen anda i t-iburek Sidi Ṛebbi di lefhama-s. Akka, ama d win yeɣran, ama d win ur neɣri ara, win ur neɣri ara, sɛan akk. Lameɛna, asiwel-agi n uselmed di tmezdayt tekka-d nnig tukciwin-inu neɣ tukci n yemdanen. S tukci n Ṛebbi, d asiwel n Ṛebbi, sak tella ddhana fell-ak, llan kra n lumuṛ di tudert-inek, sɣur Ṛebbi ad d-banen. Zik Ḥakim ssneɣ-t, lameɛna tura ma selleɣ, d lḥaǧa nniḍen. Tella, tettili lfakya, tettili lfakya di tudert-inek. Deg yima quand même, yerna ad d-iniɣ lḥaǧa nniḍen, daɣen deg wayeg ttemcabin, ama d aselmad i yellan di ddunit, ama d aselmad di tgelda n Ṛebbi, win yesɛan asiwel-agi, a gma ɛzizen, ixeddem lameṛ s sshala. Donc, ma tettusawleḍ, ad txedmeḍ ccɣel-agi s sshala. Yerna ad tferḥeḍ, u ad ferḥen wid i k-d-isellen. Amin. Ad nkemmel. Le témoignage de l'Église. Ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ nekkini ttusawleɣ-d ad qal l'Église, ur k-d-tefki ara cchada ad qal l'Église, ur tsebbet ara ad qal l'Église, ad qal l'Église, elle n'approuve pas. Je suis désolé, ma yella l'Église ur k-twufeq ara, mačči d tugi i k-tugi, axaṭer ulac lfakya di tudert-inek, wassalam. Ma acḥal n tikkal nettɣili nesɛa, nettɣili nesɛa même tukciwin, nesnulfuy-d même tukciwin, lameɛna lfakya ulac, lfakya ay atmaten ur teskiddib ara jamais, lfakya ad teskiddeb. D ayen yellan deg ara d-yeffɣen, ara d-yettbanen, mačči d lḥaǧa nniḍen. Même Lmasiḥ s timmad-ines, muqlet kan d acu d-yenna di Yuḥenna 14:11, yenna-asen i inelmaden-ines, yenna-as: "Amnet, amnet yes-i, belli nekkini deg Ubabat, Ababat deg-i." Muqlet kan acu sen-yenna. Amnet ya lukan ɣef lǧalt n lecɣal i tettwalim. Amnet ya lukan ɣef lǧalt n lecɣal i tettwalim. Ineɛyuba ḥlan, iderɣalen ttwalin, iɛeẓẓugen sellen, lmeggtin uɣalen s igenni. Ɣef wudem n lecɣal-agi, amnet ayen awen-d-qqareɣ. Wagi d Lmasiḥ, d Ṛebbi s timmad-ines. Izmer lḥal ad yewwet nneḥ, lameɛna yessers lqanun-agi, yebɣa akkenni lqanun-agi ad t-nesɛu akk di tudert-nneɣ, aytmaten. A gma Ṣaleḥ, timezgida ilaq ad tcehhed ɣef usawen-nneɣ? Mebla ccek. Ma nebɣa ad nenǧeḥ, ilaq legliz d tinna ara ɣ-d-ifken cchada belli s tidet yella usiwel-agi fell-aneɣ. D acu i d-tenniḍ s tmezgida? Tebɣiḍ ad d-tiniḍ imḍebbren n tmezgida, neɣ timezgida s lekmal-is ulkul, wid akk i d-yettasen? Timezgida s lekmal-is, timezgida. Bien sûr, imezwura d imḍebbren, nutni iɛeqlen deg-k asiwel, xaṭer asiwel ur yettimɣur ara kan seg yiḍ ar wass, lameɛna ilaq nutni ad ilin d wid ay iɛeqlen déjà akken kan i d-temɣi deg tukci-k, akken kan i d-tban akken d tameẓyant. Ad sewsɛen, ad k-fetḥen tawwurt, ad k-ɛawnen, ad k-nedren, ad k-slemden, ad k-fken afud ad tkecmeḍ di ccɣel yid-sen, i wakken ad tesnerniḍ s sshala tukci-nni. Umbeɛd, tukci-nni, mebla ccek, ad d-tban akk i tmezdayt. Yezmer tesɛuḍ akka amḍebber ahat ur yebɣi ara, yenḥes, ur yebɣi ara asiwel-agi-inek, neɣ bɣan ad k-rren ar ṭṭerf, mais ulac uɣilif. Ṛebbi yiwwas ad d-isban. Win yesɛan tukci n ḥellu a Ḥakim, xas imḍebbren ur t-wufqen ara. Mais di mkul tikkelt ara yeẓẓal ɣef umuḍin yeḥla. Mačči d imḍebbren ad icehden, lameɛna d wid yeḥlan ara d-icehden. Akka, ilaq ad yili ttbut n usiwel-nneɣ. I wakken ad nefṛeḥ. I wakken daɣen ur nṭeggir ara lweqt-nneɣ. Ma yella ur ttusawleɣ ara ccɣel-nni ur d-wwiɣ ara lfakya, ad nadiɣ anda nniḍen. Xaṭer mkul amasiḥi yesɛa asiwel sɣur Sidi Ṛebbi. Ur ilaq ara qeḍɛeɣ layas. Tenniḍ-d aṭas i yettxemmimen d akken ttusawlen-d kra n lumuṛ, ameɛna ɣer taggara ur ttusawlen ara. Legliz tettidir iɣeblan-agi yal ass? Nettidir, skud mazal-aɣ di ddunit a Ḥakim, skud mazal-aɣ di lqaɛa, ad d-ilin lumuṛ-agi. Xaṭer mazal-aɣ d imdanen, d imdanen i nella, nezmer ad neɣleḍ, nezmer ad nesseɣleḍ. Ama neɛmed ama ur neɛmid ara. Lameɛna Sidi Ṛebbi yebna kullec ɣef tfekka, ɣef tmezdayt-ines. Mačči d ṛṛay n yiwen, mačči d ṛṛay n sin. Ma yella yella ttbut, a gma Ḥakim, d ayen ay iɛawnen akken legliz ur tɣelli ara di leɣlaḍ. Tesseɣlaḍ ara, ur ilaq ara tesseɣlaḍeḍ gma-k neɣ ad tesseɣlaḍeḍ weltma-k deg usiwel. Ma yella tḥemmleḍ, ilaq ad s-tiniḍ tidet akken tettwalaḍ. I ad tɛawneḍ, i wakken ad d-yaf amkan-is. I war ma d-truḥeḍ ɣer legliz a Ḥakim ur d-tufiḍ ara amkan-ik. Tesɛiḍ leḥrara, tebɣiḍ, tḥulfaḍ, ayen i, mais ilaq nekkni s watmaten d tiyessetmatin ad k-nɛawen i wakken ad tafeḍ iman-ik. I wakken ma yella s tidet ayen swayes tumneḍ di telqayt-inek yella, ben ad d-iban. Ma yella ulac-it, atan nekkni ad k-nɛawen, ad k-nbeddel ayen, ad k-nbeddel amkan, i wakken kan ad tnewwreḍ, u ad tferḥeḍ anda akkenni i k-d-isawel Sidi Ṛebbi. Yettban-d akka s wudem, yettban-d akkagi srid kan akkagi, ɣas tiniḍ, am wakken ciṭuḥ, iwɛer ciṭuḥ umdan, axaṭer yezmer ad yesɛu yiwen tukci, yezmer ad yesɛu yiwen tukci, ur tt-yefhim ara di tudert-is. Oui, s tidet. Ani legliz tesɛa imḍebbren, neɣ wid yesseklafen s ccɣel-agi, wakken ad ddun d imdanen, ad ten-ɛawnen, ad ten-sseɣren. D waki d ccɣel n yimḍebbren. Neɣ ahat lakulat, ahat legliz tesɛa lakulat anda tesɣaray ɣef lumuṛ-agi. Uqbel ma la d lakul, yella déjà imḍebbren yesɛan azal mliḥ, mliḥ deg uɛqal-agi ara ɛeqlen tukci. Umbeɛd, bien sûr, s uselmed d lakul, bien sûr, ad nṛebbi gma-tneɣ, ad yefhem lumuṛ. Inek ad tissinem tidet, tidet ad ken-terr d iḥerriyen. D iḥerriyen, ad d-teffɣem si lḥebs-nni n lekdeb. Dɣa ad tkecmem di lebɣi n Sidi Ṛebbi. Ṣaḥit a gma Ṣaleḥ, awal-ik aneggaru ad aɣ-d-iswalin. Ṭṭamaɛ di Sidi Ṛebbi, i wakken s kra n wid i ɣ-d-ismeḥsisen ad rren s lexbar belli Sidi Ṛebbi yefka-yasen azal, iḥemmel-iten mačči kan i wakken ad ten-isellek, waki bla ccek yella, lameɛna Sidi Ṛebbi yebɣa i wakken i keččini daɣen ad tekkreḍ ɣef yiman-ik, i wakken i keččini kemmini daɣen ad txemmleḍ, i wakken ad tkecmeḍ di lecɣal i k-d-ihegga Sidi Ṛebbi. Yenna-d deg wawal-ines, Sidi Ṛebbi yexleq-aneɣ-d di Yasuɛ Lmasiḥ, i wakken ad nesnekmal lecɣal i ɣ-d-ihegga uqbel talalit-nneɣ. Yebɣa Ameɣlal Sidi Ṛebbi, mačči kan ad tferḥeḍ s leslak, lameɛna s lecɣal ma ad tesnekmaleḍ i tgelda n yisem-is. Kker ɣef yiman-ik, kker ɣef yiman-im Sidi Ṛebbi, yeḥwaǧ-ik, yeḥwaǧ-ikem deg wannar. Ken-iḥrez Sidi Ṛebbi. Amin. Tanemmirt-ik a gma Ṣalaḥ. Ṣaḥit a keččini. Kunwi i ɣ-d-itebɛen armi d lweqt-agi, a wen-nini tanemmirt-nwen, kunwi i ɣ-iṣebren. Wid yebɣan ad ɣ-d-tketbem, tzemrem ad ɣ-d-tketbem ɣer www.epito.com, ma tesɛam isteqsiyen neɣ tebɣam ad twalim tadwilt-agi tikkelt nniḍen. Ǧǧiɣ-ken di lehna d lxir, ar tedwilt nniḍen.